Ці ведаеце вы, што вінаград адна з найстаражытнейшых культур на зямлі? Яго вырошчвалі яшчэ 8 тысяч гадоў таму. З таго часу ён падарожнічаў па свету, дабраўся і да Беларусі. Сёння сустрэць гэтую ягаду на дачы не рэдкасць. Але давайте падумаем, ці можна вырасціць у нас 160 сартоў вінаграду? А як наконт экзотыкі? Лімонаў, мандарынаў, інжыру? Мы выйшлі на вуліцы горада, каб даведацца ў гамельчан, што ў іх расце на даче. Дача есть не у меня, а у моей мамы. Растет абсолютно все. От шелковицы, помидор, огурцов, кабачков. В горшках лимоны выращивает у меня сестра. Декоративные, но они реально растут, лимоны. А остальное, я не думаю, что это прям в промышленных масштабах возможно. Кто думал, что лет 20 назад будем выращивать бананы, абрикосы и даже персики? Все идет вперед к лучшему. Я думаю, что у нас не вырастут экзотические фрукты, потому что недостаточно плодородная почва. Не подходит у нас, мне кажется, каким-то определенным фруктам. Але ёсць і тыя, хто лічыць інакш. Я уверен, что можно выращивать. Я сам выращиваю ягоды. Вячеслав Гаўрылаў бадай адзін з самых вопытных вінаградараў у краіне. 25 гадоў таму яго бацька прывёз першыя саджанцы з поўдня. Тады гэта здавалася авантурай. Ніхто не верыў, што вінаград прыжывецца. Але сям'я вырашыла паспрабаваць. І праз некалькі гадоў атрымалася. Такой сорт, как Альфа Изабелла, был с детства, я помню, еще рос во дворе. Потом как-то привез там 2 саженца. Я привез 2 саженца. Ну и потихоньку, один кустик, 2, 3. Ну, а потом и заболел. И помидоры растили, и картошку, и все. Ну, растет и растет. А виноград – это мой самый главный отдых. У него стало получаться. Я пока был юный, потихоньку в это вливался. Сам процесс мне очень нравится. То есть вот именно сам процесс, как эта ягода растет. Бывают такие моменты, даже иногда с кем-то так вот даже разговариваешь там. Хвалишь его, что молодец. Сёння ў справе ўся сям'я. Бацька з сынам даглядаюць лозы, жонка прадае ўраджай. Тэхналогію асвойвалі гадамі, метадам спроб і памылак. Шукалі свае падыходы і знайшлі. Виноградник растет со страшной силой. Не успеваешь его обрезать и куда-то это надо девать. Я это вот маленькие кусочки все это перегнивает, это удобрение. Почва хорошая получается. И то, что она улучшается, это я заметил 100%. Асвойваць тэхналогію прыйшлося на ўласным вопыце. Спрабавалі, памыляліся, шукалі свае метады. Сёння яны дакладна ведаюць, вінаград не любіць спешкі. Яму патрэбна цярпенне, клопат і правільны падыход. Тут очень важно все. От начала, как посадить саженец и как дальше за ним ухаживать. То есть операции зеленые, чеканка, обработка от болезней разными препаратами, обрезка на зиму, это делается в ноябре. Обязательно полив регулярный, желательно даже капельный. Ну и сама нагрузка. Куст нельзя сильно перегружать. Працы шмат, але калі бачыш вынік, разумееш, што ўсё не здарма. Несколько лет назад мне позвонил один человек, хотел купить несколько саженцев. Я пригласил его к себе сюда на виноградник. Ему еще решил показать экскурсию маленькую сделать, чтобы он посмотрел, какая ягода будет, которую он выбрал. Он молча шел и потом остановился, подошел ко мне и спросил: «Это рай?» Я повернулся к нему. Я ответил: нет, это Гомель. Толькі на адным участку ў 10 сутак расце 200 дарослых кустоў. Агульны аб'ём з усіх участкаў можна памнажаць удвая. А гэта 160 гатункаў і гібридных формаў вінаграду. У 3 цяпліцах ад ранніх до поздних, с косточкой и без. Вячеслав, а вот какие вообще сорта винограда, они пользуются большим спросом среди людей? Например, Байконур. Отличная ягода. Это Дарья. Замечательная. И Преображение – одна из любимых нами и людьми. А яшчэ Аркадыя, Дынька, Хэллоуін, Прайм Сідлес, Рататуй. Суммарно Вячеслав збірае больше за 2 тонны ягод за сезон. Что это у вас здесь такое интересное растет? Похоже вроде на мандарина, форма отличается. Это цитрусовое дерево, называется кумкват. Плоды около 4 сантиметров длиной, больше они не будут. Кожура сладкая, а внутри будет кисленькая. Очень богата витамином С. Нормализует давление, улучшает зрение.
Кумкват, апельсины, мандарины, грейпфрут, инжир, лаўровый лист. Усё тут проживается. Оказывается, на наших белорусских землях можно выгадывать что заўгодна, нават экзотику. И гаўрылавы гэта доказали. Але, вядома, для іх виноград застаецца галоўным. И апроч таго, што гэта смачна, яшчэ і карысна. Вось у гэтай галінцы уся сутачная норма вітамінаў. Усяго 200 граммаў і ўсё. Ваш арганізм скажа дзякуй. Тут і вітамін А, вітамін С, вітамін К, вітамін В6, а яшчэ калій, магній, жалеза. Усё для сэрца, сасудаў і добрага настрою. Дар'я Дрожжа, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».